Hacer los sonidos del abecedario. A. ¿Qué letras es? A. La A. La A. Muy bien. A. ¿Cómo suena? A. Eso. ¿Qué se escribe con A? Avión. ¿Qué más? Amor. ¿Qué más? Mayo. ¿Qué más? Mayo. Amo. Vamos con la letra. B. ¿Cómo suena? B. Hable duro. B. B. ¿Qué se escribe con la letra B? Bebé. ¿Qué más? Un lobo. Bonito. ¿Qué profesión hay por la A? B. B. Yo. Hable bien. B. Bello. Bello. ¿Qué más? ¿Qué profesión hay por la B? ¡Zzzz! ¡Uy, uy, uy, uy! ¿Qué? ¿Qué dijo que usted qué quiere ser cuando es grande? Bombero. Entonces, Sonidos. ¿cómo? La C tiene dos sonidos. Ajá. ¿Y qué se escribe con K? Carro, casa. ¿Qué más? ¿Y con la C? Con las... ¿Qué come Samuel? ¿Qué come su hermano? Que son rojitas. Cerezas. Cerezas, muy bien. ¿Y qué más? Por las... Cera. Listo, Emma. ¿Cómo se pronuncia esta letra? ¿Qué letra es esta? Miren. D. Ajá. ¿Y qué se hace? ¿Qué se escribe con la D? Veo. Ajá. Dinosaurio. Ajá. Dominó. Muy bien. Espera. ¿Qué letra es esta? La E. ¿Y cómo se pronuncia la E? ¿Y qué se escribe con esa letra? Elefante. Enano. Ajá. ¿Qué más? ¿Qué hay en el cielo que brilla en las noches? Estrella. ¿Qué letra es esta? F. Muéstrenosla. Muéstrenosla. Muy bien. Pronuncie la F. ¿Cómo se pronuncia la F? F. ¿Qué se escribe con F? Flores. ¿Qué más? Flauta. Muy bien. ¿Qué letra es esta? La G. ¿Cómo se pronuncia bien? G. Muéstrela. ¿Qué se escribe con la G? Gato. Ajá. ¿Qué más? Gugú. Muy bien. ¿Qué letra es esta? La I. Muy bien. ¿Cómo suena la I? I. ¿Qué se escribe con la letra I? Hilo. No. ¿Qué se escribe con la letra I? Iglesia. Iglú. ¿Y qué más? In. Indio. Ok. ¿Qué letra es La esta? H. La H. La- ¿Cómo suena la H? Ay.
La, la H no tiene sonido. ¿Y qué se escribe con H entonces? Hoja. Sí, mamá, mira. ¿Qué más? Y Y cuando uno va a coser un botón, ¿qué necesita? ¿Agua? hilo. Ah, bueno, Aguja. de hilo. Hilo. ¿Qué letra es esta? La L. No, mírela bien. La la No. Cuando J. ¿La qué? J. Ah, bueno, ¿qué se escribe con J? O. Jarra. Jugo. Muy bien. ¿Qué letra es esta? Cebra. La Cebra con J. ¿Qué letra es esta? la K. ¿Cómo suena la K? Ujú. ¿Qué se escribe con K? K. ¿Qué se escribe con K? Mm, Kyo, Kiosco. ki. Kilo. ¿Qué letra es esta? La L. ¿Qué se escribe con la L? ¿Cómo suena la L? El. ¿Y qué se escribe con la L? El. ¿Mm? Con la L. Limón. Lima. ¿Qué más? La. Lana. Ajá. Listo. ¿Qué letra es esta? La M. ¿Cómo suena la M. Muy bien. ¿Qué se escribe con Mamá. ¿Qué más? Mamá. ¿Qué más? Mano. ¿Qué más? ¿Qué letra es esta, Emma? La N. Ujú. ¿Y cómo suena? ¿Cómo suena? N. No, él no. ¿Qué se escribe con Nene, Nene. ni, Nina. ¿qué más? ¿Qué más? No. ¿Qué más se escribe? ¿Qué letra es esa? La N. Ujú. ¿Cómo se pronuncia? N. ¿Y qué se escribe con la ñ? N. Yo, ¿qué hubo? Ñoño. Ay. ¿Qué letra es esta? O. ¿Qué se escribe con la O? Oso. ¿Qué más? Obo. Oveja. Oveja. ¿Cómo suena?
Ok. Esta es la letra P. ¿Qué se escribe con P? ¿Qué le gusta comer a los niños? Pi. Pix. Pizza. ¿Qué más con P? ¿Qué más se escribe? Papá. ¿Qué letra es esta? La Q. ¿Qué se escribe con Q? Queso. ¿Y cómo suena? Ok. ¿Qué letra es esta? La R. ¿Y cómo suena? Ok, ¿qué se escribe? Ratón. ¿Qué más? Rosa. Ajá, Romé. Romeo. Ok, ¿qué letra es esta? La S. ¿Qué se escribe con la S? Serpiente. ¿Qué más? Sopa. Muy bien. ¿Qué letra es esta? T. ¿Qué se escribe con la T? C. T. Sí. ¿Qué se escribe con la Tita mía. ¿Qué se escribe con la T? ¿Cómo se pronuncia la T? T. Tetero. ¿Qué se escribe con la T? Tetero. Ajá. Tomate. Muy bien. U. ¿Qué letra es esta? La U. Pronuncie la U. U. ¿Qué se escribe con la U? Uvas. ¿Qué más? Ay, no, Emma. ¿Qué se escribe con la U? ¿Qué se pone usted para ir al colegio? Uvas. Uniforme. Bueno. ¿Qué letra es esta? La V. La V. Muy bien. ¿Cómo se pronuncia? V. ¿Qué se escribe con V? Ya voy, mi amor. ¿Qué se escribe? Vaca. ¿Qué más? Vaca, muy bien. ¿Qué letra es esta? Doble. ¿Doble qué? Doble. U. ¿Cómo se pronuncia? Doble. U. Doble U. Doble U. ¿Qué se escribe con W? U. Uña. Con W. ¿Qué les dicen a ustedes cuando le van a tomar una foto? ¿Wi? Whisky. Ok. ¿Qué letra es esta? La X. ¿Cómo se pronuncia? X. Sex. X. X. No. Sex. No. Ah. ¿Qué se escribe con X? ¿Qué se escribe, Emma? Silo. Quieto, mi amor. Xilófono. Ok. Y. ¿Qué se escribe con la Y? ¿Cómo se pronuncia la Y? Y. ¿Qué se escribe con la Y? Pronuncie la Y. Y. ¿Qué se escribe con la Y? Y. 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 Yegua. Yegua. ¿Qué más? Yu. Yuga. Yu. Yuca. Muy bien. ¿Qué letra es esta? La Z. La Z. Muy bien. ¿Qué pronuncia la Z? Zorro. Pero pronuncie la Z.
Zorro. Zo. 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 ¿Qué se escribe con la Z? Zorro. Vamos. ¿Cómo? Zorro. Mamá, Muy bien, hemos terminado lo del abecedario.